Iya, gak apa-apa kan jajar-jajar kita kan. Nggak apa-apa lah. Aku main pendem, abang main gantung. Aku main gantung gak nyampe aku. Kalah Betul. lah aku. Kenapa aku bilang kalah? Pantang goyang. Dul, diam dul ya. Dekat ini dul, diam dul. Aku diam aja bang, kalau punya aku nggak dibuat tenggelam aja nggak aku sentet aku di bang. Tenggelam apa dia dul? Turun dia dul. Up ini dia dul. Iya, ha. Up ini dul. Bentar diam dul. Ya dah ajar. Aduh, Udah tenggelam bang punya aku. Hah? Tenggelam tadi. tenggelam. Makanya aku tahan dulu. Aku sentap sedikit aja lah makanya. Kena ya kena nggak wes. Alhamdulillah. Abang kan gitu kan. Di sini tadi udah dapat 5 ekor mamen, tapi karena lagi seru ya biar dapat konten lah sedikit mamen di tengah rawa sama si Abdul Muthalib, ya kan? Namamu Abdul Muthalib kan? Ayo. Dia pakai pelampung mamen, kita main suapin. Habis kita mamen. Uhuy, swadikap. Suapin. Hah? Disuapin. Abdul, disuapin Abdul. Disuapin Abdul. Mantap. Pasti boom aja jalan-jalannya. Boom. Jangan Abdul. Sekarang ini udah banyak dulu. Banyak bang, belum? Ntar lagi. Ntar lagi Dul. Oi. Duh. Ya elah cepet kali. Casting enggak ya bang? Tadi banyak bang itu tadi. Pakai apa umpannya? Kodok betul atau kodok-kodokan? Kodok-kodokan lah. Tidak ya. Yuk kita mainkan lagi. Alhamdulillah. Jangan jatuh sampai kita. Ih, sedikit kali deh. Sedikit kali apanya? Adul. Aduh. Sampai punya nih bang. Tak nyampe bang. Dimasukin dia Dul ke mulutnya Dul.
Ini baru di. Mana punya bang? Ada bang. Hah? Adalah raba-raba lah situ. Spot tengah rawa mamen, jos. Abang-abang aja dari tadi. Ya kan tadi kau aja Dul. Gantian lah. Besar. Yang dapat yang ini bang. Mana? Nggak apa-apa lah Dul. Mana Dul catat Dul? Gini kan Dul. Gini lah, gini lah. Gede jangan nanti lah. Iya. Aduh. Kecil. Nggak apa-apa. Yang penting nari. Ini tuh. Iya, Coba kita jauh-jauh. Jangan kuat-kuat nariknya, cacingnya habis. Iya. Angkat aja. Tek gitu aja ya. Iya, angkat aja, jangan disentak, cacingnya habis. Karena cacingnya rapuh. Dul, makin dekat nih Dul. Jangan. Lah Dul. Pelan Dul, pedal. Pelan nih ya. Pelan kau. Mati. Aduh. Bang. Gak mau bang? Mana Dul? Kasih tunjuk Dul. Ini dia. Iya. Mantap. Gini kan lah. Oke, mantap Dul. Oh, jatuh tuh. Orang tuh udah balik bang. Ya Allah. Kan orang tuh mundur lagi ke belakang. Dul, tuh disuapin Dul. Hah? Udah kita? Belum? Udahlah masuk punya aku habis itu udah. Iya. Itulah masuk punya aku udah kita. Mana? Itu loh lah, jangan. Belum, bentar lagi kan? Nah, satu lagi dapat gitu ya. Oke, siap. Hati-hati Dul. Perjuangan kami mamen. Dul. Hah? Aduh, mak oi. Kayu tuh. Hah? Itulah. Apanya? Oh itu ya. Jalur pulangnya mamen. Udah nggak tahu lagi jalan mana.
Hah? Oh ini amit ya om, amit om, amit ya om, tangan kiri om ya. Jangan lupa mamain, di like, komen, subscribe ya, biar lebih semangat lagi kita cari spotnya, lebih semangat lagi kita buat konten-konten yang lebih menarik ya. Mohon dukungannya mamen semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.